El que firma, el que firma ya se... No, yo no me voy a marcar la reunión. El otro martes. No, no va a haber reunión este martes, ¿no? Gol! Según nosotros, sí, yo creo que no. Ahí ya me callo, ya. Ahí ya me callo. Yo me acuerdo que ustedes sí eran tres varones, ¿verdad? Dale, dale.